Nonu, governu iha ona planu atu transforma Beto Udak iha munisípiu Aileu Fatisi sai fatin turístiku ida ne'ebé furak liután iha futuru. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o informasaun ba jornalista sira hafoin hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika, kinta-feira, iha loron 13 fulan Fevereiru tinan 2025, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xanana hateten, governu sei halo buat foun ida, tanba Aileu iha Beto Udak ne'ebé mak kapás tebes, ida-ne'e bele sai hanesan lokál turístiku ida ne'ebé presiza dezenvolve. I buat di'ak ida mós, ha'u hatene imi gosta hariis, iha uma ita selu fali ne'e. Ora, bee ida be la sa'e ne'e, ita la selu. Iha queda de água kapás ida ne'ebá. Ne'e bele sai lokál turístiku ida, iha ne'ebá ne'e, hanoin hela atu halo ponte ida, ponte lalika ponte boot, ponte ida ke kareta ida atu liu maka ida seluk tun husi Aileu mai nia haree, nia para hela, i nia liu maka nia mai. Ida seluk atu bá mak haree kareta husi Aileu nia iha ona klaran, nia para hela, liu tiha mak nia foin tama. Hanesan agora mós. Agora mós, ho be, sira haree dehan ita bá ona mak sira atu tun haree bá, sira para lai. Entaun ita mak para lai, mak sira tun, hanesan ne'e. I fatin bee monu ne'e, hadi'a didi'ak tiha, ha'u konvida imi. Kuandu hadi'a didi'ak tiha, ha'u konvida imi. Sábadu, sábadu, domingu, domingu. Imi bá halai, sábadu di'ak liu, imi bá halai tiha Cristo Rei ne'ebá, kosar didi'ak, imi bá halai ne'ebá, hariis bee hodi. Ne'ebé, buat oioin ita atu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.